Owemalini wenomzane enkonzi, imalini wenomzane 10,000. Ibiswa malini wenomzane enkonzi, ibiswa malini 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 wenomzane 10,000. Ibiswa khuluma wena umholi wamaji, umholi wespe, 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 umholi wamaji, umholi wespe. Sangoma. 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 Awusho ukuthi isigebengu senja uqhamisa kwenje, isigebengu senja vuma ngizwe he, isigebengu senja uqhamisa kwenje, isigebengu senja iqhamisa kwenje, isigebengu senja iqhamisa kwenje, isigebengu senja iqhamisa kwenje, isigebengu senja uqhamisa kwenje, isigebengu senja iqhamisa kwenje, isigebengu senja uqhamisa kwenje, isigebengu senja uqhamisa kwenje, isigebengu senja iqhamisa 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 kwenje. Mzemdaweni lana mntana mvuza nzelo wakho ngisho ngengoma yami yomculo engazenzela yona. Mzemdaweni lana mntana mvuza nzelo wakho ngisho ngengoma yami yomculo engazenzela yona. Wakhulela inkani swemkhoma ngiyavuma. Yezwa inkani, yezwa ngoma ngiyavuma, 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 yezwa phela ngezwa asenhlangana nenkosi yomphakathi asengivalele sila nge asenhlangana nenkosi yombhele asengihambele ekhaya asenhlangana nenkosi yomphakathi asengivalele sila ekhaya asenhlangana nenkosi yombhele asengihambele ekhaya asenhlangana nenkosi yomphakathi tshela ngutshela uthi kuyadla kuyayilela kuyazi imali yesango phakela nombulelo nonondumiso.